Oui, non, mais ne hurlez pas, c'est Jacquard, oui, je ne suis pas sourd. Excusez-moi, Jacques-Henri, mais il y a de la famille de Béa qui est là. Et c'est pas de la tarte. Je suis avec le président Bernet. Il a actuellement un abcès dentaire qui suppure et qui lui déforme la mâchoire. Ta peau est douce comme pétale de rose, ma jolie Béatrice. Quelle excitation de pouvoir toucher et baiser sa petite fillotte. Vous êtes excité par quoi? Il veut baiser qui? Pardon? Allô? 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 Qu'est-ce qu'il fout? Merde! Merde! Allô? Jean-Pierre? Mais qu'est-ce que c'est que ce Beans? Mais qu'est-ce qui se passe sur cette île? On dirait un crétin qui fait semblant d'aboyer. Mais écoutez, c'est très bizarre. Hein.